Y nos ta bek, claro cu nos ta na Old Fisherman, di Old Fisherman nos famia, pasobra manera Ruben a bisa rato pasa nan no ta cliente, nan ta famia, so kinan nos ta drenta y nos sinti mes na cas y cada biaha cu nos presenta, nos ta presenta cos bon. Pero e biaha aki tin un kink linda pasobra cu esaki ta menu no di The Old Fisherman, pero di su ruman chikito, di Sea Salt. Prome cu tur cos Linda conta nos di Sea Salt cu ta na Renaissance Marketplace. Sí, Sea Salt e ta algo nobo, tres luna ta bai hasi y di berdad e tabata un soño di mi casá y el a bira realidad en berdad dia sinku di september 2014 y en berdad cu e tabata un hit for di cuminsamento y sí y nos hendenan a support nos nan tey y di berdad e ta e ta e ta echt un bendicion di berdad. Ami kisa ku bo hendenan kinanan, bo bo trahadónan kina ta mester ki yalurs no, pasobra ku ami ta hopi serka di Sea Salt, dus mi ta bai Sea Salt mas ku mi ta bin Old Fisherman awor, pero di bèrdat e ta hopi kònta, pero Sea Salt su menu ta diferente ku Old Fisherman, e e ta un tiki diferente pero e ta hopi sabroso, dus di mi parti tambe Hopi pabien ku e e konsepto nobo aki. Laga nos wak kiko nos por haña na Sea Salt. Pasobra esaki ta na Sea Salt no pa Pasku, sino dia den dia afó. Dia den dia afó. Laga nos kuminsá kinan. Esaki ta un paella segun mi. Nos paella, si. E un paella ku ta hopi pidí. Esei ta esei ta menu di Natalie òf ken? Idea di Natalie ke biba na Spaña pa tantu aña. Pero e ta un un cuminda cu akinan por ehempel nos tin nos tin un un mix un aros mixto cu nos ta yamele un un e no ta un paella pero esaki ta un E ta parse un paella si. E ta parse un paella pero esaki ta un paella di berdad anto e ta wòrdu hopi pidi hopi gusta. Y p'esey mi kier a trece nos pa Aruba boso por wak e, dus Y esaki ta porcion di un persona, pasobra ami ta haña e hopi lindo. Un persona. Pero mi a bisa bo por bo por combine cu bo appetizers, cu bo salada, ke con y tambe ta parti den dos, to? Sigur, sigur, pasobra cu nos tin pa un, nos tin pa dos, nos tin grandi cu por bin grupo grandi, nos tin esun grandi cu nos por trahe tambe pa bo, dus manera cu bo ta desea. Manera bo ta desea. Awor aki nan a kuminsá wak ku bo tin scallops, bo tin lobster, bo tin bo tin shrimps. Ki plato esaki ta na? Sea salt mixed seafood. Ok, esaki ta e sea salt mixed seafood i tur lokual ku tin aden asina ta wòrdu presentá? Asina ta wòrdu presentá, bo ta haya su lobster, bo ta haya su galiña, su sorry, su kamaron i su Scallops? Scallops. E ta bin ku salanda kayente tambe? E ta bin, si, e ta bin ku su berduranan i e ta bin ku su batata ku ta oven roast potato i su pida banana. I den temporada di fin di aña aki bo ta hei ku su cherry's di Pasku. Cherry di Pasku nos ta dekora, tur kos nos ta dekora ku cherry pa duna un toke di Pasku. Te bisa mi nomber ta hopi bon ha, anda ami ta ami ta pas den temporada aki. Por lo menos ku si. Well, e ta un plato hopi pedí, bo sa. E ta hopi popular, ta berdad? Hopi popular. Popular mes. Hopi hende ta, si bo a wak riba Facebook, tur hende ku kome ta post e, ke men ku e ta un plato. Nan ta ègt like e. Awor esaki, esaki ta manera un flying fish. Esaki ta fish and chips. Fish and chips. E ta un fish and chips. Un piská ku bo ta panere, ku bo ta haya hopi biaha den lunch, bo ta purá, bo ke algu fásil, dushi pa bo kome, bo ta haya bo batata, bo chips, un tiki di salada ku bo sous, kla pa bai traha bèk. I awor ami tin un pregunta, si sol den área si sol tin hopi Hopi oficina, bo ta tin bestuurskantoor, tin parlamento, tin e Renaissance mes ke esena. Nos por tin, nos por bai take away tambe? Sigur, nos tin take away y loke ta hopi gusta cerca nos ta e wrapsnan. Mi sa, masha dushi mes. Pasobra e ta easy, no? Bo por, bo por bai cune mesora. Aha, si. Bo ta hopi pura, bo no tin hopi tempo pa bo break. Nos tin wrap di kalkon, nos tin di keri keri, nos tin di galiña, nos tin di tenderloin, dus Hopi gusta mes. E ta wòrdu sirbí ku un tiki french fries, un tiki salada na banda. Bo ta kome bo wrap, kla pa sigui pa e next oranan. E next meeting. Sigur. Si, banda nan ta di meeting pa meeting. E plato aki ta un plato ku ami a gusta masha hopi mes. Mi a bai Sea Salt un par di biaha. Mi a purba e tuna. Nunka mi, ami ta malu den kòrda nòmber di kuminda, dus mi. Esaki ta un seared tuna. Pero e ta super dushi, e ta un appetizer. Si, loke ta hasié diferente i hopi dushi. Nos chef a dun'e un toke ku e sous di mango. Dus nos tin mango sauce. E mango salad. E mango salad. E mango salad ta di chunks di echte mango traha na un salada ku bo ta kome kuné hunto ku su ponzo saus ku ta traha na kas tambe. Tur nos sausnan ta traha na kas i e ta un un hit. Nan ta gusta e masha hopi mes. Dus ami lo invita bosnan, si bosnan ta preparando pa kerstdiner akinan na Old Fisherman, mas ku welkom. Pa bo lunch diario of pa bo dinner anochi tambe, mi ta invita boso bishita Sea Salt, einan na Renaissance Marketplace, di bera tegenover einan di e casino. Bo no por mese, e ta Hopi hopi dushi mes y algo diferente y cora bon si Old Fisherman a nabo un tin plus den servicio y den calidad di cuminda aynan ta igual dus esey no tin diferencia. Nos ta bay pa Adams pasobra di berdad den nos programa di Pasco nos ta yuda bo tambe fuera di pa bo bay come afo y pa bo ta bon alimenta y saludabel, pasobra esaki tur ta kumindanan saludabel. Nos ta invitá tambe pa bosnan pa, klaro, bishitá i bai kumpra tambe e outfit pa fin di aña. E desòrden ei fondo no ta kaba, no? Ku e bus, e paranda bus ku ta pasa ta tradishon. Nos ta bai Adams un rato wak kiko nan tin na Adams pa e temporada aki pa e kabayeronan.